René voudrait connaître l'origine du mot pollution. Petit coquin. Ce n'est qu'au XXe siècle que ce mot acquiert son sens actuel. Mais alors, entre-temps, on peut dire qu'il a voyagé. Le latin polluere, qui signifiait salir en mouillant, donnera le nom pollutio, qui désignait la souillure et la profanation, et qui va donner notre mot pollution. Lorsqu'il apparaît dans notre langue au XIIe siècle, pollution désigne surtout la profanation d'une église, une sorte de sacrilège. Mais sous l'influence de son sens latin, polluere, salir en mouillant, et un peu de l'idéologie de la pudibonnerie chrétienne, pollution va avoir au Moyen-Âge le sens d'éjaculation nocturne. Comme en témoigne cet extrait tiré du traité du Saint-Sacrement de l'autel, écrit entre 1450 et 1500, où on parle d'un notable empêchement de dévotion comme aucune, alors aucune ça veut dire quelques-unes, comme quelques nocturnes pollutions, donc comme quelques pollutions nocturnes de corps ou grandes distractions de cœur. Je crois qu'on a compris. En 1767, le grammairien Panckoucke, qui était aussi jésuite, est plus précis. La pollution est une effusion de semences hors l'usage du mariage. La pollution volontaire est un péché, mais la pollution involontaire n'en est pas un, à moins qu'on ne l'ait provoquée en s'arrêtant avec complaisance à quelques pensées impures. Jésuite, je vous dis. Il est amusant de voir comment l'Académie développe ce sens au gré de ses éditions. En 1718, pollution se dit aussi du péché de mollesse. Elle donne comme exemple pollution involontaire. De 1740 à 1798, pollution, substantif féminin, terme de casuiste, sorte de péché d'impureté. Oui, alors le casuiste est un théologien qui enseigne la morale et résout les cas de conscience. Revenons à l'Académie. En 1835 et en 1878, pollution se dit aussi d'un certain péché d'impureté. En 1935, elle est plus laïque. En termes de médecine, il se dit des émissions involontaires de sperme, pollution nocturne. Je n'ai jamais entendu un médecin parler de ça, moi. Cela dit, il reste encore une trace de ce sens dans sa toute dernière édition. Bon, elle donne 3 sens, mais dans le deuxième, elle dit « émission involontaire de sperme, pollution nocturne ». Mais elle ne mouille plus le médecin. Et ce n'est que dans cette dernière édition qu'elle parle du mot pollution, la définition, la définition qu'on connaît. Et elle précise que les 2 autres définitions ont vieilli. Comment passe-t-on du sens de profanation d'une église et éjaculation nocturne à celui d'empester l'atmosphère? Lorsqu'elle était synonyme de profanation et de nocturne, pollution a traversé la Manche. Et ce sont les Anglais qui vont lui donner le sens que nous lui connaissons. Et c'est seulement après la Deuxième Guerre mondiale, c'est tout récent, qu'elle va retraverser la Manche dans l'autre sens. Bon, on peut constater que les 2 premiers sens de pollution ont pratiquement disparu. Ouais. Ça serait peut-être bien que le 3e sens disparaisse aussi. Puis, tant qu'à faire, ce serait bien que le mot disparaisse. Hein? Et la chose, évidemment.